Maya pasisilimpu, kaya katamungan, Miyerkules, ing-28 Domingo, ning karaniwan a panahon. Pakiabetala po king kakatang banal na misa, ring intensyones, para king kapasalamatan ng PhilHealth Regional 3 employees, Meneses family, Samya family, Francis Miguel Polintan, Justice Andre Kasupanan, Kunanan family, Lito and Lori Safanta and family, para king kapasalamatan king Aldo ng Kebaytan, Ruby Canlas, Joanna Bilyang, Rachelin Yas Galang, Fatima Clemente, Marvin Santos, Jacqueline Ann Carranza, Daisy Yumul, Marvin Santos, Joby and Aaron Love, Mikael Kakananta, king kayang 8th birthday, Yas Galang, king kayang birthday, para king personal akayaduanan, Patricia Isabel Perez, Socrates Bingayan and family, Amor and Carmelita Bautista and family, Arman and Mariet Nang, Herminio Lynette Nukum and family, Rosana Reyes, Jimmy and Inday Santo Domingo, Joy Espino and family, Phil Janet Castro and family, Nicolo Pineda, Roy and Josie Espiritu and family, Rose Kapati, Mark Homer Munoz, Leticia Uhu and family, Maria Maida Luta, Patrick and Sarah Gokingko, Bernie Baby Hanson and family, para king malagwang kapaldanan, Susan Lacambra, Roberto Jose and Maylene Gozon, Roxil and Robertine Gozon, Grace Dixon Hernandez, Riza Martina Menezes, Zenaida Talorin, Divine Brown, Gracita Bautista, Delpin Albin and Estelita Malapitan, Ernesto Palisok, Purificacion Ocampo Safanta, Nenet Esguera, Maylene Salamat Soberano, Fe Kailaw, Eler Bitog, Dominic Michael Maglaki, Gerardo Kila, Jennifer Manalang Canlas, Jocelyn David, Maria Cecilia Veray, Eupemia and Stephen David, Joan Gueco, Erineo D.S. Laico, Orlando Castro, Estrella Borja Pabian, Emilia De Leon, Eder Rosario, Leslie Sichon, Gloria Panlilio, Ernesto Dizon, Edilberto Pinpin, at dinganggang kakaluguran at kamag-anak ama sakit. Para kingalananggang kapaynawan, ding kapatatang mayang unabi, Carlos Pinpin, Luciana Olalia, Vicente and Helen Tamtangco, Alfredo Capati, Marilu Valerio Soriano, Belisa Soriano, Ricardo Martin Sr., Estelita Taling Pascual, Alfredo Agustin, Sharon Galang Malonzo, Magno and Francisca Hipolito, Brigadier General Napoleon Angeles Sr., Alejandro and Milagros Resurrection, Aisa Bautista, Ricardo Cruz, Loreto Martin Pablo, Antonio Pablo, Gerardo Martin, Leonila Sarmiento, Priscilla Bognot Dizon, Catherine Cruz, Lourdes Basilio, Maria Teresa Morales, Alex Resurrection, at ding sablang kaladua king Purgatorio.
Talakad tamo po magkabay kanta, king dalita pamuklat. King malang panahon na ginubuyan ka, King bala panahon na ginusamban ka, kaladot kauran ka nawang kaskupan, tula mo ginukim puso ko sasla. King Legioning Igpam, Pananganak, Panimbanal Espiritu, Amen. ing Ginoo manatili kay kayungan, At kaya ka ante mo rin. maya pa sisilim po. Maya pasisilim po, among. Pagmasusyan tayo po yung kaya katang Santa Misa, karing kaya katang panalangin, kaya duwanan, karing kaya katang intensyon. Karing panahon na may kasalat tamo at may kulang, kadakan tamo, may kaya katamong pakalulo ng Diyos, kaya katamo. At itangan po, magkumpisal Isal po. ko, king Diyos, sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, ulimi kasalak bina, king isip, amano, at dapat, at may iluwang kakulangan. Uli nita, ipaniga po ko, ka Santa Mariang Kapilan Mambirhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ingi panalangin niyo ko, king Diyos, sa ginutamo. Ing Diyos sa may payang tuto, pakaluluan na katamo, at yung pangapatao da rin kasalanan tamo. Idala na katangan sana, Kimbye, Alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Gino pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo po. Ganakantala po rin kaya katang intensyon king misang iti. Ginoo ing talasaw ing espiritong manibatan kera. Kapnuan na kesanang king sala ring puso mi at tariana kami king sablang katutuan anti mo yung pengako ning anak mo. Uling mabibiyaya at magari kambe mo aning banal espiritu metong king para Diyos manggaman king alanganga. Amen. Ing liturgia ning amano. Pamasangibot, king sulat ng San Pablo, Carintao, Roma. Ing ninuman kaya kayo, alayang matulid matul, karing aliwa. Uling king pamamatul mo, karing aliwa, atulan mo na pati, ing kaya kang sarili. Uling ing dapat mo, ika, ing mamatul. Ala naman pangaliwa, kiatan dapat na. Baluta mo king eya magkamali ing Diyos, potang atulan nala, rin taong darapat kari anti kaniting bage. Dapat, ika, kakaluguran. Daraptan mo la naman, ding bage, atulan mo, karing aliwa. Isipan mo king miligtas na kaman, king kayatulan na ni Diyos, magkagalang payalan, mong ulaga, ing maragol ng ganaka, panupaya, at kapibabatan. Emuwari balu, king maganakaya ing Diyos, uling pakikwanan na lang abalik alub. Dapot, uli na ning kesyasan mong lub, at ning puso mong ebyasang sumisi, lalo mong bubuntun, king kaya kang sarili, ing maragol akaparusan, at tanggapan mo, king aldo, amibugnos, ing kasbo, na ning Diyos, at mi pakilala, ing matulid, ng kayatulan. Uling ablasan na ning Diyos, ing balang katao, agpangking kayang dapat. Atin tao patugot darapat mayap, magdulap ligayo, dangalan, at biye ananangga. Ipagkalub na keti, ing Diyos, ing biye ananangga. Dingaliwan tao naman, mangay mutla,
at tatangyanda ing matulid, at tutukyanda ing baluktot. Karela na ibugnos ning Diyos ing kayang kasbo at kamwa. May kakasakitan at pagsalbat karin taong darapat king Marok. Muna karing Hudyo, antimorin karing pagano, dapat ipagkalub na ng Diyos kiligaya, dangalan, at kapayapan karing sablang darapat king mayap. Muna karing pagano, Hudyo, antimoring karing pagano. Uling eya mga biran ing Diyos. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Indalit apakibat tamo po. Ginoo, ablasan me ing balang tao, agpangking dapat na. Ginoo, ablasanan me ing balang tao, agpangking dapat na. Bukod mong ing Diyos, yang kakong ayasahan, ing kakong kaligtasan, kaya manibatan. Ya, imbukod kong talapamangwa at talapagligtas. Ya, ingkuta akakong kambilan. Inya, ako numanong balang ditman. Ginoo, ablasanan me ing balang tao, agpangking dapat na. Bukod mong in Diyos, yang kakong asahan, ing kakong kapanayan, kaya manibatan. Yamong bukod ing mamingwa at magligtas kanako. Ya, ing kakong kuta, akakong kambilan. Inya, akong numano balang ditman. Ginoo, ablasanan me ing balang tao, agpangking dapat na. Ikayong kakong kabalen, manalig kayo sana kaya. King sablang panahon, sablayong kaligaligan, kaya idalayo. Uling ya, ing santungan tamo. Ginoo, ablasanan me ing balang tao, agpangking dapat na. Talakad tamo po ban parangalan, ing mayap abalita. Alleluia. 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 O Ginoo, ituro mo lakanako, ring kabaldugan, daring kekang kautusan, at kakulang pamintuan, keng kapilan paman. Alleluia. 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 Ing Ginoo manatili kaya kayungan. At keka antimorin, Pamamasa king may pabalita agpangkang San Lucas. ligaya keka, o Ginoo. Ing Ginoo nga na makalunos na ko pariseo, ibabiyeyo king Diyos, ing kapulong dake, ning kaya kayong panyangkap, anti mo yung paminta, bawang, at aliwapang panyangkap agule. Dapat kakalingwan yung hostisya at ing lugod ning Diyos. Kailangan ning tuparan lareti, kabang iyo man kakalingwan, daraptan karing aliwa. Makalunos na kayo, ikayong pariseo. Uling buriyo ing luklukan, ding buriyong luluklukan, ding luklukan na pandangal, karing sinagoga. At buriyong pupugayan, karing plaza. Makalunos na kayo. Uling may ngari kayong kutkutan, alang tanda at daramusakan daring tao, kingirabalo. Sinabi ng metong karing taluturuking batas, Maestro, pati kami insultuan mo kayong sasabihan mong yan. Pekibat ng Jesus, makalunos na kayo, ikayong talaturo na ning batas. Uling papapusan nyo karing tao yung mga bayat akarga, ay ikayo mismo ay buring tagkilan di takmuman, bansaw panyula, ding mamusan. Ing may pabalita ni kikatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Jeepneys, creating space as we journey together. A jeepney, as a biblical interpretation, reading inside the jeepney was inspired by a lecturer, Protestant pastor, Dr. Ben Lunta, who talked about the inspiration of a historical trivia about the American Jeep that used to be serving a carrier-mounted 30 caliber guns during World War II. He notes that this military jeep has been transformed by the Filipinos after the war from an instrument of destruction and war into a vehicle of mass transportation. Now, only does this repurposed vehicle transportation for a people, it also encourages conversation among those who travel, because instead of the usual car or bus style of the Americans, passengers are seated in rows facing each other instead of the road. The jeepney passengers face one another. Di ba pag nakakotse tayo, kotse, pag nakasakay sa kotse, sa van o kaya sa SUV, nakaharap kayo sa pupuntahan ninyo. Pero pag nakasakay ka ng jeep, kaharap mo ang kasama mong naglalakbay. And that would foster possibility of conversation, lalo na dito sa barangay natin. Ay, nuka munta, mamalengki ka, ating kalakaran munisipyo. The conversation creates some kind of a harmony as you travel on. It's important to focus on your direction, but it's also beautiful to know whom you travel with. Isn't it? It's beautiful to travel with people you know, more than just to travel with strangers. And it's only about it's not only about the destiny or the beautiful place that you want to go, but it's also about the company. And maybe the jeepney, the Filipino jeepney, is a representation on how Filipinos look at their lives. Hindi kanya-kanya, hindi lang tinitignan ng pupuntahan, pero nakaharap sa mga kasamang naglalakbay. In a jeepney, in Kapampangan, the seats are bangku, like our pews in the church. They are benches, and they are very adjustable to the possibility of sharing your space. Medyo nakakalimutan lang natin to kasi ngayong pandemya, meron tayong social distancing. Pero sana darating yung panahon na pwede tayong magsiksikan sa jeep. Pag konti na lang, konti pa po. Walo ito. Kahit nang masikip na kayo, isasakay nyo pa para aalis na kayo so that you can already go. You accommodate somebody who is just catching up. I remember when I was a young boy, dahil lalaki ko po kami, pupunta kami sa Macabebe from Florida Blanca, naka-jeep. Kuminsan, ang kapatid ko, kahit panganay ako, nakaupo sa sinapupunan ko. Tapos yung isang kapatid ko pa, nakaupo naman sa nanay ko. Libre yon. Hindi lang uupo sa mismong upuan, pwede pang umupo by the lap of your mother or your tito. Kung minsan kahit hindi mo mang kilala, sasabihin, dito ka na. And you can sit at the lap of the elders. There is sharing in the space that we have. Kahit masikip, you don't mind sharing your space. Hindi kanya-kanya, hindi nagtutulakan. Minsan parang nakita ko lang po ito. Meron siyang mama, driver. Naghihintay siya ng pasahero. Lumapit yung nanay. Dala-dala yung anak niyang baby. Sabi niya, "Mamang driver, may bayad ho ba yung bata?" Sabi nung driver, tinignan niya, "Siyempre, wala pong bayad yung bata." Tapos sabi nung nanay, "Mga anak, alin na kayo?" 8 pala yung anak niya. Anyway, I'm just kidding. Pero
siguro nagkakamot na lang ng ulo yung driver. Because we know, among Filipinos, it's no big deal that we share our space. Kahit masikip, pwede naman. We just move a little. It's creating space that we share what is given. Kung ano ang meron. I remember, di ko alam kung nakwento ko na ito, altar boy kami, altar boys. Meron akong kasama na altar boy. Ang pangalan niya, Collins Coloma. Ngayon, lawyer na po siya. Di ko nagkakamali. Ano po siya, fiscal sa Olongapo. Nung altar boy po kami, nagkasama rin kami sa seminaryo, nagmimisa yung parish priest namin, the late Monsignor Felipe Pangilinan. Yung barangay, maliit pa yung chapel nila, yung tinatawag nilang Gutad, Florida Blanca. Before, now it's already a parish, a big parish. But it was only a small chapel, smaller than Margot. At yung upuan sa parish priest lang. Kaming mga altar boys, wala na upuan kasi maraming nagsisimba. Ako po, nung first reading na, ako nagsandal lang sa pader. Yung kasama ko si Collins, mas malit siya sa akin. Seeing the kindness of the old priest, he moved a little, and then senior niya yung upuan sa altar boy. Parang isang upuan. That image I would not forget. The goodness of that old priest. No, he does not mind. Can. So, I think that is how we should celebrate our life. There are times that we don't have enough space. It's creating space for those who do not have it, for those who cannot sit down, for those who are not recognized. In the gospel, Jesus calls the attention of the Pharisees to create space to have no seats, to those who have no identity or those who are not recognized. Di ba pag nasa party tayo o nasa handaan, makita mong mapapahiya yung tao kung walang upuan. If you are the host, ang gagawin mo lang, Kenny, dito na kayo umupo. You will give them a chair. You will afford them a place for them to sit down, and they will be recognized. Instead of saying, loving the seats of honor of synagogues and greetings at marketplaces. Kay Jesus mahalaga na kilalanin mo yung kapatid mong nakatayo, walang upuan. Instead na yung sarili mo ang inuupo mo, inuuna kaysa sa iba. Jesus also calls the attention of the scholars of the law. Woe to you, scholars of the law! Please create space for those who are burdened by the law instead of you imposing on people burden that has hard to carry. Ito po ang panawagan ng ating ebanghelyo. Like in a jeepney, nung panahon na wala pang pandemya, social distancing, in our life, let us create space for one another. Di ba mayroong song, si Florante, kinanta rin ni Gary Granada, yung kahit konti, alam niyo yan? Maari bang umusog-usog ng konti? Hati-hati dahil masyadong masikipang upuan. At kung iyong kausapin, ako'y hindi naman maselan, ay payag, matabihan, humusog ng konti. Tama ho ba yun? Sorry. Pero baka magalit sa akin si Gary Granada. But when we create space, we also create a space in our heart for another person. Kahit masikip, maging maluhalas. Even in Kapampangan, isn't it? When we just have enough space, ang tawag natin, manawa. Hindi sobra-sobra, hindi kulang-kulang, just enough. Manawa. It means just enough. It's a Kapampangan term actually for salvation. Doing soteriology during our theology years by the late Dr. Joe De Mesa, we discovered that salvation for us is creating space. Manawa. So in this study, we realize our God creates space for us
here on earth and more so in heaven, creating space and making them comfortable enough with a new shared space for them, recognizing them and making it easy along the way as we travel towards our journey towards our own pilgrim life. I believe Christian service and Christian leadership is about creating and sharing space for everyone. Let this be our invitation. Let this be our challenge. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Talakad tamo po. Ingunong Diyos daring mapakumbaba, sikanan daring may na, at santungan de ring mi paimburisan. Mit mong tiwala manaligta kaya, nga tapong makibat ka rin panalangin, Ginu, pagkaluban mo keng malam a puso. Gino, pagkaluban mo kayong malam a puso, para ka rin kaya katamong kapatad, aliligaligan da at pasakitan, paulining karelang kasalpantayanan kang Kristo, manalangin taking Gino. Ginu, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin kaya katang kabalen, amagdulap, kapayapan at kalayan, para ka rin daywan, king kaya katang bansa, at para ka rin ulilang manintuntok nangan, manalangin taking Gino. Gino, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin malukang maninton katarungan, para ka rin danupan at maninton pamangan, para ka rin magkasakit king karelang pamaglakbe ketiking yato, manalangin taking Gino. Gino, pagkaluban mo keng malam a puso. Para ka rin kaya katang sarili, ating bibiluganin ng kasakitan, kapag subukan, ligay at tagumpe, manalangin taking Gino. Gino, pagkaluban mo keng malam a puso. Ngini po, adwan tayong sarili tang kapagnasan. O Diyos sa ikpami, ginuning lunos, ituro mo kaya sana maging malam karing kaparaming tao, at ibilang mo kami sana karing kaya kang pakamalan. Itiadwan me kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia. Hinggamot mi daranan mi aining kekeng sarili baboning aktaning biyemi pabanalan mo sa duwan mi balang panin na pangisnawami balang isipan abdaptan balang kaburian at kapagnasan balang lugod at pagkaman kinggamat mi daralan mi aining kekeng sarili baboning altar ning biyemi pabanalan mo sa duwan mi. Talakad tamo po. Manalan kayo kapatad, bandating kaya katang daon, matanggap larapan ng Diyos, igpang mayupayang tuto. Tanggapan niya sana ning Gino, itindawang karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katami kasaplala, at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ko'y paming miglalang, baligdan mo sanang mitmungga na ka, reting ay na daralami, karing kaya kang altar, asang banda ka sana, king espiritu at king katutuan, ipagkalubog kaya kami, ing kapakumbaban, at kasalpantayanan bang maging kalugod-lugod kaya ka, at karing kaya kaming darawon. Itiadon mi kapamlatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo nga, At kaya ka antimurin, yat nayo reng puso yun. makayat na nung king Gino, Pasalamatan tayo in Diyos sa ginutam. iti karapat dapat at matuli. Tunepin karapat dapat at matulid ding pasalamatan dakang parati at numan ka rin.
O igpa, Diyos ingalangang at lubos mayupaya, kapamlatan ng Kristo ang ginumi. Lelangan maying meto si kluban, kingkekang babayo at parangalan, kapamlataning kaluguran mong anak. Inya karampatan mo ing puryenda ka, pasalamatan, ban ingkekang balayan, pasalamat tsakeka, at kingkekang binukod, at king banal mong parating kayantabe. Ulinita, kambeding sablang koro, ringangel ka rin banwa. Daralit ming kaya kang ligaya, lain makyabe, kingalang tukod ng dang pamamaya kapurian kaya ka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mipno ibanwa, atin labwat king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Duwaya'y daratang, kilagyoning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas, katasan. Tunay kapin banaloig pa, ikang panibatan sa blang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana ring espiritu mo, banprake kami, Marial lang katawan at daya ni Ginuming Kristo. Baya mi daon ko sang lubking pamaylasan at kamatayan, kingwaning tinapit pe pasalamat siya keka. Piraso na at binyenek rin kayan disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye, iting kanahong katawan, ami daon para kaya kayungan. Makanyan mo naman kay ba't ning apunan kingwaning kalis. Pasibayin pe pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayan disipulos nga na. Tanggapan niya iti ikongan minumko kaniti. Iting kalis ing anakong daya. Ing daya, nimbay talang hanggang tipan. Amibubu para kaya kayo at para ka rin sablang tao. Ban kanita mi patawaran la rin kasalanan. Daptan ite bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag daya ing misteryo ni kasalpantayanan. Kristo me teya, Kristo me biyaya, Kristo mabiyaya at datang niya pa. Inyang yan gaganakan mi o igpa ing kamatayan, pamanyubli ng mebya ng anak mo. Daraon me kaya kayong tinapin ng biyat kalis ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, pepaliren mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakumbabaming pagamuha mo, king ikaming sanang, misulusulo king kataon at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o igpay, Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap king lugod, kambe ng Francisco kay kaming Santo Papa, Florentino kay kaming Arsobispo, ding sablang pari, anding hanggang malugod kayabe ming magobrat sasaw, king kaya kaming kasalpantayanan, king kaya kaming pisamban, lalong-lalo na king parokya mi, keti king Banala Cruz. Ganakan mula naman din kapatad ming pepainaon at manenayang subling miye, ading sablang miyango abi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alanganga, ban kaya ng Maria, Birhen Indunin Diyos, San Jose kayong esposo, ding sablang apostol at santo, tinupat king malmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriendak at paligayan, kapamlatan ng Kristo kaya kanganak. King kapamlatan ng Kristo kambenat kaya, ikpang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriendak at parangalan, manggaman king alanganga. Amen. Mausta mo king ikpa, kareng panalangin, tiro ng Jesus kaya katamo. Ipamiachubanwa, misambanyeng lagyo mo, datang ke kami, ing kayayan mo, mi pamintwanyeng loob mo,
king banwa, mi pamintuang ilop mo, ing kakanan mi, king Aldo, ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, king Aldo ngeni, ating patawad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, kareng mi kasala ke kami, emo ke ipay sa bulking tukso, nunay ikabus king marong. Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasaupanin kaya kang pakalulu, parati kay mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kang kayarian, ang kayo payan, at iligaya manggaman king alanang. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan babiya ko kaya kayo. E mo sa babaligdan ni aming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ni kaya kasanta iglesia, at pamayapan mo yung pong bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sana kaya kayungan. At kaya kaantay mo rin. Malugod tapong pasyag, misasan metong tamo, king kapayapaan ng Kristo. Kapaypan po kayo ko. Kapaypan po kayo ko. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, ang milalakoking kasalanan ng yato, ibiyam mo kaya kaming kapayapan. Ngayon kordero ng Diyos, ni Jesus sa milalako, king kasalanan na ning yato, nuan la, rimayawas, king apunan na ning kordero. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat ikasming amano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, kingatyo ka king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka, may kitking sablang bagi, at pagdasang ko'y tanggapan da ka. Dapat pauli na ningening penandit, era katanggap king sakramento. Umiyaka mo man espiritual kening puso ko, kakaulan da ka balamuari at tsuka ka rin, at pakisan mentong keng lubusan ng sarili ko kaya ka. Sana pa intulot kapilan man, imikawani ko kaya ka. Amen. Ginoo, yang pastor ko, yang mangat mo, ing kakulangan ko, kapilan man, eku kagisanan, uling sabla, kaya manibatan, ing Ginoo, yang pastor ko, yang mangat mo, ing kakulangan ko, kapilan man, eku kagisan nanuling sabla, kaya man
kalibatan. Orasyo Imperata. O mapamakalulu, ampong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kaya kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi kaya kayong kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan kaya kami at may kamate na karing dakalatao. Adwan mi ngeni kaya kayong balikdan mo kaming mitmong lugod. At iyatsyat mi kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo yung kasalpantayanan mi, at pasulungan ming masabal king metong at metong. Ipanalangin mila retang mamuntukan ming pambansa at lokal, para king kapakanan ding memalen. Bendisyon na mong sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mila ring doktor, nurses, at din sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyula karing masakit kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kalausan king kaisipan at katawan, pasikna na mo yung pamagtagulaling ding sarili la, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren, miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumaya plasan ang malalagwa, ingatan mo retang lilingap karela. Pagkalam mo lang alananggang kapaynawan, detang mayang unabi. Manano na sanang paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kaming alang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon taryana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calunzod. Panalangin mo kami. Talakad tamo po. Manalangin tamo. Ginong Diyos, pasiknangan mo kami kapamilataning pamangan iba't king banwa. Katman mo sana ring puso mi king mamumong lugod ake kang espiritu. At king kalam, tanggapan mi sana kaniting kasalukuyan, abiye, taryana kaya sana king kalam ning biye alanganga. Itiyadon mi kapamilatanan, Kristong Ginoo. Amen. Ming Ginoo manatili ake kayo nga. At kaya kaanti mo rin. Bendisyonan ako ning Diyos, bendisyonan ako ring pamilya yut kaluguran. Kilagyon ning igpa, o ning anak, o ning banal na Espiritu. Amen. Kaya katang misa bidawne, umetamo king kapayapaan ng Diyos. Salamat, King Diyos. Itamuing kayang balayan, ikaw ang kayang mapasulan, pagkati punta mo pa sa